Storytime abonné. Misy namatsika raiky ty sady manorako ty za io manko tapaka izy ty. Misy namatsika raiky ty zany tena anatin'ny problème izy ka mba niangavy anaka izy hoe mba zarazarao anatin'ny compte-nao any ozy izy problème manko ty ozy izy fa tena mila solution za fa aza tonony anarako. Donc on garde l'anonymat. Ambarako Sandra, izy koa anao mahita fa tsisy raha manjary andeha aboaka ny vavanao anatin'ny ty tantara ty, aza manao commentaire azafady satria olo io manaraka anatin'ny commentaire ao mba hahezana andray décision, mba hatsaratsara le décision raisiny satria jeritsika jiaby mitambatra mety mba hatsara izy. Donc izy koa fa tsy hainao fa tsisy raha manjary andeha aboaka anao mangina azafady mba hitenenan'le sasany manana conseil sy manana solution sy zay. Donc apodiko fa on garde l'anonymat tsika tsy manao agnarany, tsika tsy manao tany faviany fa problème tantaratsika eto de solution de davy. Merci. Ty namatsika ty mipetraka amin'ny tanàna amitsika eto ty efa misy 10 ans izy eto manambady izy mariage amin'ny la mairie légitime zany izy fa saingy tsy miteraka izy ary mbola tsy miteraka hatramizao engany mbo ahazo tena tsy miteraka izy tsisy zaza mihitsy zany amin'ny tokantrano-dreo de fa izy ndraiky de tena sambatra vadiny zany tena magnano be aminazy zany le rangahy zany tena migate izy be de izy zany izy zanaka tokana ny mamany ndraiky babany izy raiky foana zanaka ny mamany ndraiky babany. Farany amizay zany il y a 2 ans nangala raha vaviny izy boka Madagasikara cousine zany zanaka raha vaviny mamany fa io olo fa tombodraka izy tany niarany soma niaraka voila tarimy raiky. Il y a 2 ans nalainy ty cousine raha ty naveto mipetraka aminazy ao karakarainy fainare tsara hoe karakory olo afarinao abokany zany tsy maintsy responsabilité amin'ny tratranao na ino raha mahazo izy na ino raha mahazo izy tsy maintsy anao mizaka am'zany rehetrarehetra zany. Donc tao amizay le cousine ty kanjo i cousine ty ndraiky le rangahy ty reo io zany donc araka ny fanazavany efa misy 2 mois naviany ty cousine ty reo manao kibatsabatsa ndraiky le vadiny izy tsy mahay reo ine marary cousine ty andesa l'hôpital koa izy ndesa zao izy andana nareo mandeha mividy brochette andana koa nareo mividy raha izy kamokamo zany matoko fa hoe io zandriny izy zoky de le cousine zandry farany amizay un jour be voka le cousine zany be voka fona mababany ty zanakanao ty izy zany manontany amin'ny cousine anize raha karakara io fona mba tokony ambaranao fona monko amizay tsika mba mikarakara mba hoe mba ndeha iresana izy mba ireconnaître le zaza fainare ka mikibakany amitsika eto koa fa olo bikina zany maro be zany raha mila assurena tsara. Bon tsary nipoitra baban'le zaza ty kibo nandeha jusqu'à 8 mois rehefa kibo 8 mois commence mifoity amizay monko le rivotra malotondreo antany agny mandeha jusqu'à aminazy ty tonga poditsofiny hoe ana hoe raha vavinao io kony ndraiky ramsanao izy iny au début izy tsy natoky tsy sakiny mandeha manambara le cousine iny le raha reniny tany iny. C'est bizarre ozy tsy possible assureny be le raha vavy olo raiky ny teny farany jirany ny teny farany fiarahamonina ny teny camarade ny teny olo jiaby reto zany teneniny de malaigny anay jiaby de hampiady zay jiaby olo jiaby reto tsy raiky tsy roe tsy telo farany amizay nataony mission nazy izy cousine ty mipetraka ao fona izy mimanginy izy cousine nanigny mandeha toilette mot de passe hainy commence kotrikotroiny téléphone nazy tratra raha jiaby to jusque taratasy na andenanao reconnaissance avant naissance aby reo komboko re mipetraka eo reconnaissance avant naissance fa vita le rangaha fa nandefa lettre le rangaha fa maneky marina zao fa nandehanana amin'ny dokotera assure ino arrière ndray zany fa voassuré jiaby. Latsaka monko ady le rangaha zany tampiasana de latsaka ady ana olona leko tsara ino raha tsy nataoko anao za nagnadosana agnatiny jaly hoe araiky ananabokako amin'ny mazava nanandesiko eto volako laniny karakaranao natokisako nataoko karaha kibo raiky aminakay sakinao tandrenesy hoe raha cousine iny boka ao eo ao izy za ma hoe izy nagniraka anao nandeha nangala anakay tany sa nisy olo ny forcé anao
anao ma hoe izy nangalako mesina ataoko amin'ny vozonao hoe tsy maintsy andesinao aty za anao no te andeha zao nambarany ke ino problème ia hoe zay miaraka et alors hainao tsara ozy izy anao tsy miteraka ozy izy mila zanaka nambarany zao mila situation magnome tsigny anakay anao zao nambarany ilainao zany andeha hitsangana amin'ny lalabe agny nefa za fa nahita riziko eto nambarany karaha ty boko nambarany justement saiko tsy nambarako anao raha zany ozy izy fa anao fa ninehanehana andeha nikota anakay justement anao miala amin'ny trano ty fa zao andeha ambelany ato ndraka zanaka anay fa zahay hiteraka toi dégage moi maintenant maîtresse de la maison toi à la rue izy igny mboenina le navy le ramose ty bokao le olo koa olo malemilemy olo sotra zany le ty victime atsika ty navy ramose igny boka lombolombony tragnombavany cousine igny koa tragnombavany ramose ty koa boka ewa manengy tsy manjary manengy frigo manengy nanana 10 ans laniko taminao tsy hanaka namenao anakay tsy hino namenao anakay za perta ewa anehanehanana andeha manengy ty naveto anao tompony jusque karaha ty lo nanome poison hanigninao nambarany hainao tsara anao manambady anaty tokatrano nambarany karaha ty hanatra entre parenthèse hanatra anao koa fa manambady anaty tokatrano koa tsy olo kibraiky aminao ry havako za tsy mitena aza mangala havanareo fa tsaratsara aminazy koa fa nalainao une semaine izy aminao eo angala tragno izy amin'ny sisiny ery une semaine hoe za koa tsy fa olo kibraiky aminao bref anao izy tena andeha nangala havana boka tagno izy hainao tsara anao olo manambady izy tsy t'attendais à quoi izy zany mihitsy parole nazy tsy t'attendais à quoi izy toragna tomagno ony raiky igny mila roasindreo anatin'ny trano atsika miteny io mbola ao ity cousine ty reo telo mbola ao ke izy handray décision fa mangataka solution amitsika ndraiky conseil mba hatsaratsara koa le décision rambesiny ka merci pour votre sagesse mba aza izy koa raha tsisy dikany zany aza troubletsika izy fa efa mafy ny aignany